Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbreed Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan Shadow Chaser atau pemburu bayangan. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia seseorang yang sering memburu atau mengejar bayang-bayangmu khususnya di malam hari. Seperti biasa, ini adalah general reading yang bersifat timeless dan bacaan ini terbuka kepada semua jenis hubungan. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi bacaan ini. Sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu untuk di like, comment, share, subscribe dan jangan lupa untuk nyalakan tombol loceng atau turn on the notification bell bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan lihatkan ya, siapakah dia dan ciri-ciri seseorang yang sering mengejar bayang-bayangmu di malam hari. Siapakah dia yang sering mengenang kamu khususnya di waktu malam. Wow, di sini ada balance teman-teman ya. Seseorang ini kelihatannya seperti seseorang yang sangat sederhana, sangat balance emosinya. Orang ini juga mungkin tidak semua merupakan anak tengah di keluarga. Maksudnya kalau keluarganya ada 6 orang adik-beradik, orang ini mungkin anak ketiga. Begitu ya, dia sangat pandai mengimbangi emosi dan fikirannya. Saya melihatkan orang ini sangat sederhana, a very simple person teman-teman ya, dan dia tidak banyak demandnya. Walaupun dia mungkin agak cerewet, tetapi tidak begitu demanding di dalam perhubungan. Demanding itu seperti apa teman-teman ya? Seperti menuntut, meminta sesuatu yang tidak dapat kamu penuhi. Saya merasakan orang ini berjiwa sangat tenang dan sangat balance. Saya juga merasakan ya, sebahagian kecil ya, mungkin juga merupakan seorang yang mungkin merokok teman-teman ya. Tidak semua, sebahagian kecil merupakan seorang yang suka merokok teman-teman. Kita akan lihat lagi. Baik, di sini ada tradition. Orang ini nampaknya teman-teman ya merupakan seseorang yang sangat menghormati adat resam, seseorang yang berjiwa old fashion, kuno, mempunyai fikiran lama dan sangat menghargai seperti old timer teman-teman ya, sangat menghargai perkara-perkara yang daripada turun temurun teman-teman dan masih mengamalkan ya pemikiran seperti itu. Ini dipentingkan oleh si dia di dalam sebuah keluarga ya. Dia sangat menghormati tradition ya, sesuatu yang bersifat klasik, sesuatu yang old fashion. Orang ini seperti berjiwa lama teman-teman. Kita lihat lagi ya. Saya merasakan saya menarik energi seseorang yang agak berusia dari segi dewasa, dari segi umurnya teman-teman. Saya juga merasakan beberapa di antara orang ini sering berjaga di waktu malam atau bekerja di shift malam ya. Mungkin lebih menghabiskan waktunya di waktu malam. Sering terjaga di waktu malam dan mungkin bekerja di shift malam seperti saya katakan tadi. Di sini kita ada opened. Wow. Kamu lihat gambar ini teman-teman ya. Di malam hari ada seseorang ataupun seekor tikus di sini ya, memegang lilin ini dan melihat ke tingkap di luar ya, di waktu malam. Seperti di ketenangan malam itu dia seperti di luar rumah. Maksud saya di rumah tetapi lebih melihatkan kepada di luar rumah, begitu teman-teman ya. Baik, saya akan buka kad lagi. Siapakah dia? Dan di sini juga saya menangkap ya, kerana di sini ada seekor tikus di sini. Apakah dia juga merupakan seseorang sio tikus atau kamu yang sio tikus di sini? Kerana banyak gambar yang seperti tikus di sini teman-teman ya. Saya juga merasakan orang ini agak berkulit cerah,
sangat kurus ataupun kurus ya, medium size, dan dia sangat tinggi orangnya. Itu yang saya tarik di sini ya. Dan saya rasa beberapa di antara dia berkulit cerah teman-teman ya. Tidak seperti saya tapi lebih cerah teman-teman ya. Kita akan lihat lagi ya siapa ciri-ciri seseorang ini yang sering mengejar bayang-bayangmu di waktu malam. Wow, di sini ada wig. Orang ini sepertinya sangat alert ya. Sangat alert tu seperti sering terjaga. Dia sangat alert tu apa teman-teman ya? Seperti mempunyai kesedaran yang luar biasa ya. Sering tersedar akan apa yang berlaku di sekeliling dan sering terjaga di waktu malam. Di sini kamu boleh melihat sendiri ya, wake yang bermaksud terbangun. Orang ini seperti, saya mendapat energi seperti orang ini tidak begitu banyak ataupun cukup tidur teman-teman. Mungkin dia sudah biasa kerja di waktu malam ataupun menghabiskan masanya lebih di waktu malam ya, melihat kepada bintang-bintang di langit. Dia seperti sangat suka melihat kepada keadaan di luar rumah. Kerana di sini seperti saya katakan tadi ada seekor tikus yang membawa lilin ini dan melihat kepada keadaan di luar ya, melalui tingkap rumahnya. Maka orang ini sepertinya sering terjaga di waktu malam. Di sini kita ada wake. Baik, kita akan lihat lagi. Tetapi kelihatan seperti walaupun dia seorang diri, sering terjaga di waktu malam, this person kelihatannya is happy ya teman-teman ya. Dia bahagia melakukan ini. Baik, change. Wow. Saya melihatkan orang ini sedang melakukan satu perubahan ya. Sama ada kamu merasakan ada perubahan yang terjadi di hubungan ini, atau orang ini secara perlahan-lahan ingin melakukan satu perubahan di dalam hidupnya. Dia merasakan sama ada cepat ataupun lambat, perubahan ini harus dilakukan. Saya tidak pasti apa yang berlaku di hubungan kamu dan dia saat ini, tetapi yang pasti perkataan change ini menunjukkan banyak skopnya teman-teman ya. Sama ada melakukan perubahan atau sudah terjadi perubahan di perhubungan kamu, atau dia sedang di dalam proses melakukan satu perubahan di dalam hidupnya. Saya lebih menangkap energi orang ini berubah kerana dia perlu mengubah sesuatu di dalam hidupnya. Dan seolah-olah orang ini kelihatan dari gambar ini ya, yang banyak warna kelabu asap ini menunjukkan dia seolah-olah melakukan ini seorang diri tanpa meminta bantuan orang lain. Mungkin kerana dia tidak mahu membebankan orang lain, seperti bertindak sendirian. Dan saya juga menangkap ya, bukan semua yang merokok di sini teman-teman ya, sebahagian kecil, tetapi untuk mereka yang tidak merokok, saya merasakan dia seorang yang pembersih. Sangat menjaga kebersihan. Saya menangkap energi seorang yang sangat rapi, sangat bersih ya. Walaupun contoh ni dia tak mandi, tetapi dia akan menggunakan perfume untuk memastikan bau itu segar. Begitu. Dia seorang yang menjaga ya, sangat rapi dari segi penampilan, menjaga kebersihan diri, kebersihan rumah, kebersihan di sekelilingnya. Orang ini akan memilih tempat yang lebih bersih ya untuk dia pergi bersantai. Sama ada di kafe-kafe, tempat makan, pergi santai bersama kawan-kawannya, dia akan memilih tempat yang bersih. Saya tidak tahu mengapa saya menangkap energi itu di sini. Tapi orang ini sering terjaga di waktu malam. Saya akan buka satu lagi kad teman-teman. Kita lihat ya. Siapakah dia yang sering mengejar bayang-bayangmu di malam hari? Baik, di sini ada decision. Wow. Terlihat dengan jelas ya, apabila keluar kad seperti ini yang mengingatkan saya kepada Two of Pentacles ya, ataupun Two of Swords ya. Orang ini sedang dihadapkan untuk mengambil sebuah keputusan. Seperti kad The Judgment, dia dihadapkan untuk mengambil sebuah keputusan atau memberi kamu sebuah kata putus. Dan apabila dihadapkan dalam pemilihan membuat keputusan atau memberi satu kata putus, orang ini seperti menarik diri untuk memikirkan lagi sebelum datang ke kamu dengan versi yang lebih bersedia untuk memilih. Saya merasakan dia seperti terpaksa memilih, tidak tahu bagaimana untuk memilih dan tidak pasti bagaimana untuk mendapatkan keputusan yang tepat. Banyak perkara lain teman-teman, bukan saja dalam perhubungan, keputusan-keputusan yang seperti keluarganya, orang terdekatnya, mungkin pasangannya, seperti dia dihadapkan oleh seseorang ataupun sebuah keluarga yang mengandalkan dia
Seperti dia orang yang harus mengambil keputusan, begitu teman-teman. Seperti segala keputusan itu terletak di tangan si dia, maka apabila dia dihadapkan dengan situasi sebegini, dia seperti memikir-mikir. Maka sementara memikir-mikir, dia akan menarik diri dan lebih mendiamkan dirinya ya, untuk melihatkan dengan lebih tenang bagaimanakah seperti kad pertama ini ya, untuk mengimbangkan keadaan semula. Seperti saya menangkap energi, dia harus mengambil keputusan yang tepat untuk mengimbangi kamu, kehidupannya, demi memberikan satu keadilan. I don't know whether I'm making any sense at all ya teman-teman, sama ada apa yang saya kata ini ada kaitannya, saya tidak pasti, tapi saya menarik energi yang seperti itu ya. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Orang ini juga seorang yang mempunyai jiwa adventurous ya. Dia sangat suka pergi hiking, pergi tempat-tempat yang seperti berbukit-bukit untuk hiking ataupun hutan-hutan ya. Dia sangat sukakan cabaran, mungkin suka hiking, suka memanjat, suka berlari. Saya menangkap energi sedikit seorang yang sangat aktif dan sangat sukakan jiwa adventurous teman-teman. Dia sangat sukakan pergi tempat-tempat yang terpencil ya, tempat-tempat yang belum dieksplor oleh orang lain. Dia sangat menyukai cabaran-cabaran sebegini. Baik teman-teman, di sini ada orang ini seorang yang sangat-sangat penyayang ya, caring. Dia sangat loving, sangat penyayang, mengambil berat akan diri kamu, keluarganya atau orang-orang yang dia sayangi. Dan di sini juga kelihatan seseorang yang sangat suka menabung. Maksudnya dia bukan pelit teman-teman. Pelit tu ada hadnya ya teman-teman ya. Kalau kita terlalu menyimpan duit tu, maksudnya nampak sedikit sisi-sisi pelit kita ya, kedekut. Tetapi dia lebih pandai menabung. Tidak sebarangan menggunakan uangnya. Pandai mencari wang, dia pandai menabung ya. Kamu lihat ya, ada seekor, I don't know what is this ya, burung atau apa, seperti menyimpan makanan itu di bawah pokok, dan dia seperti menyimpan ya. Dan keadaan ini seperti semakin hari semakin naik ya. Tabungan itu semakin penuh ya. Dia seperti seseorang yang sediakan payung sebelum hujan ya. Maksudnya akan menabung untuk menanti hari-hari yang kurang baik. Maka apabila muncul hari-hari yang kurang baik, dia akan berkecukupan. Seseorang yang berfikir panjang ya, berfikir ke arah masa depan. Maka saya menangkap orang ini adalah orang yang mempunyai plan, mempunyai rencana dan tidak akan bertindak sebarangan. Segala itu akan difikirkan baik-baik sebelum dia mengatur langkahnya. Baik teman-teman, seperti kad terakhir di sini ya, apabila dihadapkan untuk membuat satu keputusan atau memberi kata putus, dia lebih cenderung menarik diri agar memperlihatkan keadaan sebaik mungkin supaya dia tidak datang kepada kamu memberikan sebarang janji, sebarang keputusan, tetapi kemudiannya apabila dituntut dia tidak dapat memenuhinya. Maka dia bertindak seperti playing safe begitu ya. Lebih baik berhati-hati sebelum melemparkan sebuah janji atau beri satu keputusan atau kata putus. Baik teman-teman, kita lihatkan pula mengapakah seseorang ini sering melihatkan bayang-bayang kamu yang sering menghantui si dia, khususnya di waktu malam. Mengapakah dia sering membayangi kamu? Mengapakah kamu sering hadir di fikirannya, khususnya di waktu malam? Kita lihat, saya akan tarik 3 kad dari sini. Dari segi perasaannya atau apa yang sedang dia lalui saat ini. Dari segi perasaannya, apa yang membuatkan kamu sering hadir, menghantui si dia, seperti bayang-bayang yang sering dia bayangkan di waktu malam. Traveling. Beberapa di antara kamu mungkin pernah traveling dengan orang ini, keluar bersama, jalan-jalan bersama, atau ini menunjukkan salah satu sebab mengapa dia sering membayangi kamu di waktu malam, kerana di sini memerlukan traveling. Maksudnya keberadaan kamu dengan dia sangat jauh atau dia mungkin kerja di luar kota. Maka jika ada long distance relationship yang hadir dalam pembacaan hari ini, orang ini sering membayangkan ya, bagaimanakah untuk mendatangi kamu, untuk berjumpa buat kali pertamanya, atau untuk kamu yang tidak ada long distance relationship, mungkin tinggal berdekatan di tempat yang sama, di satu kota ataupun apapun itu, orang ini merasakan dia memikirkan ya, bagaimana untuk bertindak mendatangi kamu. Ada sisi yang seperti di antara
mahu ataupun tidak, bertindak ataupun tidak di dalam hatinya. Saya tidak tahu mengapa ya. Orang ini seperti saya menangkap energi tongue tied. Tongue tied tu lidah kelu, teman-teman. Lidahnya kelu apabila dia tidak dapat berkata-kata atau memutuskan sesuatu kepada kamu. Dia seperti lebih memilih dari card travel ini dengan menghadirkan dirinya. Seolah-olah impression yang saya dapat dari energi hari ini, picture paint 1,000 word. Jika kita melihatkan kepada sebuah gambar, kita tidak perlu mendengar ya, apakah kata-kata dari gambar itu ataupun perbualan dari seseorang untuk mengeksplainkan ya, menerangkan apakah yang gambar ini sedang berkata-kata dengan kamu. Maksudnya dengan melihat gambar saja, kita sudah mulai faham tanpa perlu banyak berkata-kata. Orang ini saya menangkap lidahnya kelu saat ini. Seperti dia tidak tahu kesulitan untuk mengekspresi. Saya tangkap energi seperti itu daripada card travel ini. Maka dia lebih memilih untuk menghadirkan dirinya secara 3D. Dia merasakan jika dia boleh berdiri di hadapan kamu saat ini, baik cowok ataupun cewek, dia lebih banyak berkata-kata tanpa berkata-kata. Maaf ya teman-teman ya, saya tidak tahu if I'm making any sense to you. Orang ini ingin menunjukkan wajahnya, penampilannya, kehadirannya kerana dia merasakan itu lebih banyak berkata-kata dari dia membuka mulutnya. Ini energi yang saya tangkap. Dia sering memainkan ini di fikirannya, maka entah mengapa gambar ini juga menunjukkan kebanyakannya berlaku di malam hari ya. Maka orang ini mungkin dia lebih free. Atau mungkin ada, walaupun dia bekerja di waktu malam, mungkin ada momen-momen yang dia agak free di waktu malam dan dia lebih mempunyai kelapangan waktu ya, dan lebih memikirkan kamu di waktu malam. Seperti ketenangan itu dapat dikecapi di waktu malam. Dan di waktu malam dia bukan saja memikirkan travelling ini ya, banyak di fikiran si dia. Walaupun saya belum membuka kad ya, saya menarik banyak energi. Tidak mengapa teman-teman, kita lihat lagi ya. Kerana tanpa kad agak sukar untuk saya terangkan kepada kamu. Dari sisi perasaannya, wow, mending. Kamu lihat di sini ya. Mengapakah dia membayangi kamu di waktu malam ya? Mengapakah bayang-bayang kamu ini seperti mengejar si dia di waktu malam? Kerana selain daripada long distance relationship yang mewujudkan satu kerinduan, juga ada keinginan untuk hadir di hadapan kamu, untuk datang memperbaiki. Mending ini, saya tidak tahu mengapa ya, ada energi mantan di sini. Bukan sahaja hubungan baru. Kerana pembacaan saya terbuka untuk semua jenis hubungan. Orang ini sama ada baru atau lama atau energi mantan, ingin datang untuk memperbaiki. Dia merasakan unfinished business di kepalanya. Ada sesuatu yang tidak dia baiki ataupun dia jelaskan dan dia hanya pergi beredar dan dia rasa dia harus bertanggungjawab kembali untuk menyelesaikan perkara ini. Dan apabila dia tidak melakukan ini, perkara ini menghantui dia kerana ada perasaan bersalah. Perasaan yang menyedarkan dia, kamu tidak melakukan ini dengan baik. Perkara ini seharusnya diputus sebaik mungkin, tetapi kamu tidak selesaikan ini dengan baik. Suara-suara ini bermain di fikiran si dia. Dia merasakan dia berhutang, bukan saja terhutang budi, terhutang dari segi keuangan. Dia merasakan dia perlu memenuhi tanggungjawab itu. Saya merasakan dia tidak bertanggungjawab kepada kamu, maka dia harus balik untuk memperbaiki. Baik teman-teman, kita akan lihat dengan lebih jauh. Dari segi perasaannya. Wow, kad ini sudah lompat ya. Passion. Kerana orang ini masih mempunyai kegairahan terhadap kamu. Saya lebih melihatkan, walaupun kegairahan ya, passion, saya menarik energi sayang. Sayang, mengambil berat akan diri kamu, memikirkan kamu, merindukan kamu. Dan bukan saja wajah kamu menghantui si dia ya, dalam bentuk bayang-bayang kamu, dia juga merindukan kamu. Seperti orang ini ya, membayangi kamu di hadapannya, seperti dia menyentuh kamu, tetapi dia hanya memegang udara sebenarnya, tapi dia merasakan dia begitu rindu kerana perasaan rindu yang begitu kuat, seolah-olah dia dapat merasakan kamu begitu teman-teman. I don't know guys, ini energi ya, energi yang saya tarik, yang saya dapat serap. Walaupun kata-kata itu tidak sepertinya bulat-bulat tertera ya, seperti di atas kad. Kadang-kadang kad berkata A ya, energi yang ditangkap yang masuk mungkin ada B, C, D, E. Maka saya harus membacakan semua.
travel, mending and passion. Coming to you to repair, datang ke kamu untuk memperbaiki kerana ada kegairahan. Masih ada rasa sayang itu kepada kamu, ya. Sehinggalah saat ini, ya, walaupun kamu merasakan orang ini seperti tidak meyakinkan, memberikan kamu lebih banyak perasaan negatif dan sebagainya, saya boleh pastikan, ya, kerana ada rasa bersalah, orang ini sering mengingati kamu. Dia seperti merasakan tidak berlaku adil dalam sesuatu perkara. I don't know what. Teman-teman, di sini ada understanding. Wow, di sini kamu dengan dia ada mutual understanding. Saling memahami. Wow, ini agak sama, agak sinkron dengan pembacaan saya sebelum ini, ya. Saya tarik energi yang hampir sama, mempunyai persefahaman yang sangat luar biasa. Khususnya antara kamu dengan orang ini yang tidak orang lain, ya. Orang lain tidak akan memahami. Kamu dengan dia tidak perlu banyak berbicara. Jika kamu tidak happy, khususnya mungkin kamu mengambek, merajuk, orang ini akan dapat menangkapnya. Saya bagi contoh, ya. Contoh tu seperti mungkin kamu kurang puas hati dengan sesuatu, dia akan tahu. Sama ada kamu berdekatan dengan dia ataupun tidak. Dia akan tahu. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Mengapakah bayang-bayang kamu sering menghantui si dia, khususnya di waktu malam? Apakah yang sedang terjadi di perhubungan kamu dan dia saat ini? Dan mengapakah waktu malam? Mengapakah di waktu malam dia pilih untuk mengingati kamu? Apakah yang sedang berlaku di hubungan kamu dan dia saat ini? Wow, healing heart, ya. Ada seseorang yang sedang menjahit. Oh, nampaknya ada sesuatu yang berlaku di antara kamu dengan dia. Sesuatu yang saya tarik yang sudah kamu putuskan. Sama ada dia yang sudah putuskan atau kamu yang sudah putuskan. Di sini saya lihat daripada kad atas ini, dia masih dihadapkan kepada sebuah keputusan. Maka menunjukkan orang ini masih belum membuat keputusan itu. Maka saya lebih menangkap healing heart ini adalah kamu, ya. Maksudnya bukan kamu saja yang healing, dia juga healing. Tetapi daripada healing heart, saya menangkap energi kamu yang memutuskan. Kamu memutuskan bukan kerana kamu tidak sayang dia, kerana kamu tidak mencintai dia, kerana kamu memerlukan kata putus. Kamu memerlukan satu titik terang, ya, yang orang ini sehinggalah saat ini tidak dapat berikan kepada kamu. Dan apabila kamu merasakan seperti mundar mandir, ya, di Malaysia kita kata berulang alik dengan perkara yang sama, kamu merasakan enough, cukup, melelahkan, capek. Kamu merasakan seperti this is enough. Enough is enough. Kamu merasakan seperti ke mana ke arah tuju hubungan ini? Apakah benar dia mencintai? Banyak yang negatif di fikiran kamu kerana orang ini tidak meyakinkan. Apa pun yang dia lakukan, saya dapat serap energi itu, tidak meyakinkan kamu. Tapi yang peliknya, orang ini menyayangi kamu. Maka kamu yang putuskan untuk menarik diri. Maka ini mewujudkan satu kesedaran, perubahan di diri dia. Dia memahami ini. Dia dapat memahami apa yang kamu berikan tanpa kamu perlu berkata-kata. Maka apa yang berlaku saat ini? Dia sedih. Kemurungan. Dia sedar, ya. Dia sedar. Dia pasti, ya, seolah-olah akan ditinggalkan. Ada yang beredar pergi, memutuskan. Dan apabila dia menangkap energi seperti ini, I wouldn't say dia cuba mengikhlaskan, tetapi seperti dia tidak mempunyai pilihan. Saya menarik energi seperti dia merasakan dia tidak mempunyai pilihan. Maka dia just play along, ya. Mengikuti saja apa yang kamu lakukan. Di sini saya merasakan masing-masing sedang healing. Masih di dalam proses healing kerana seseorang ini masih menjahit, ya, hati yang koyak di sini, ya. Ada perasaan yang sangat sakit. Dan juga beberapa di antara kamu merasakan pelik, ya, energi hari ini, ya. Ada beberapa di antara kamu yang merasakan begitu kelegaan, sangat lega, relief. Akhirnya seperti burden, ya, perasaan berat itu sudah meninggalkan kamu. Mungkin berjaya melepaskan koneksi orang ini dan kamu merasa kelegaan. Maka kini kamu menjahit semula hati yang koyak itu. Supaya kamu boleh membuka peluang, mengenali orang baru. Dan saya juga menangkap beberapa di antara kamu mungkin sudah sedang berjalan, ya, dengan orang baru saat ini. Dan saya tidak merasakan itu lama.
mungkin dalam 1, 2, 3 bulan sudah membuka jalan untuk orang baru, tetapi masih menimbang-nimbang. Ada beberapa di antara kamu yang masih membuat perbandingan dengan orang baru ini dengan si dia. Baik teman-teman, kita akan lihat dengan lebih jauh ya. Apa yang berlaku di koneksi ini yang menyebabkan dia membayangi kamu di waktu malam. Wow teman-teman, mask, memakai topeng. Not showing true feeling ya, hide. Pretending. Teman-teman, di sini nampaknya kamu dengan dia masing-masing memainkan watak ini. Watak apa itu, Kak? Watak menafikan, teman-teman. Ada beberapa di antara kamu walaupun bertindak untuk pergi, ya itu hanya tindakan. Dari segi fikiran, dari segi hati masih berproses, masih dalam proses healing. Beberapa di antara kamu pula bertindak untuk menafikan perasaan ini, memakai topeng. Kamu tahu kenapa teman-teman? Perkataan yang sama akan keluar. Dia juga begitu, kamu juga begitu kerana ego. Kita masing-masing ya, pihak wanita baik pihak lelaki mempunyai keegoan yang sangat luar biasa. Masing-masing di sini saya tangkap energi ya, jaim orangnya. Bukan saja menjaga penampilan, sukakan kebersihan, rapi, jaim teman-teman, menjaga image. Saya bukan menangkap energi dia saja menjaga image, kamu juga menjaga image. Apabila masing-masing menjaga image, masing-masing ego, maka wujudlah kelelahan ini. Masing-masing tidak mahu mengalah, tetapi memakai topeng. Saya juga menangkap energi lain teman-teman ya. Kamu mungkin harus berikan perhatian. Saya menangkap energi yang sedikit berbeza dari pembacaan yang kita sedang bincangkan saat ini. Beberapa di antara kamu yang mulai berkenalan dengan orang baru. Berikan perhatian kepada apa yang akan saya katakan ini ya. You are being approached by new people. Kamu ini dihampiri oleh orang-orang baru. Dan saya menangkap energi yang menghampiri kamu ini dalam proses pendekatan memakai topeng. Sebenarnya teman-teman, kamu ini diminati ramai. Cuma kadang-kadangnya hati kamu terpaut kepada seseorang sahaja. Tetapi tanpa kamu sedari, ada orang yang memakai topeng di keliling kamu. Dan saya juga menangkap energi orang, some of these people yang memakai topeng ini sudah lama mencintai kamu di dalam diam yang tidak kamu sedari. Kenapa? Kerana kamu tidak memberikan perhatian kepada orang ini. Nah, memakai topeng ini ada banyak energi. Salah satunya orang ini yang sedang kita bincangkan, orang baru dan orang yang sudah lama. Nah, orang yang sudah lama ini, energi ketiga ini merupakan orang yang kamu kenali. From people from your past ya. Seseorang mungkin di zaman kanak-kanak, zaman sekolah dan juga ada sedikit kaitan darah atau kekeluargaan dengan kamu. Pay attention. Orang ini sebenarnya mempunyai perasaan kepada kamu tetapi memendamnya. Baik teman-teman. Now, mengapakah menjawab balik soalannya? Mengapakah dia membayangkan kamu di waktu malam? Kerana orang ini memakai topeng, tidak menunjukkan perasaan sebenar dia kepada kamu, maka apabila terpaksa memendam, difikirkan di malam hari. Now, di sini kita ada ascending ya. Obstacle, learning, expansion, new phase. Baik, saya hanya akan baca beberapa sahaja ya. Kerana saya tidak akan membaca kad bulat-bulat teman-teman ya. Di sini saya melihatkan ya, orang ini merasakan perhubungan ini seharusnya sudah ke tahap yang lebih baik. Tetapi dia juga sedar ya, keadaan kamu dengan dia berputar atau berbalik di situ saja dan dia masih belum dapat datang ke kamu untuk memberikan kata putus itu. Tetapi beberapa di antara kamu yang bertindak untuk memutuskan, untuk menjalankan hidup kamu seperti biasa, mengenali orang lain, ada kebaikan ya, pembaikan di hidup kamu yang mulai evolving to the next level. Maksudnya kamu sudah mulai naik ke level yang lebih baik, ke tahap yang lebih baik. Kamu ada rasa kelegaan, lebih mendapat kebebasan, a career-minded person ya, sama ada kamu cewek ataupun cowok, kamu mempunyai career sendiri, keadaan keuangan yang lebih membaik, lebih mandiri, begitu teman-teman ya. Dan kamu merasakan seperti gadis ini ya, budak kecil ini yang terbang bersama belon-belonnya. Kita tidak boleh terbang dengan belon-belon kecil ini yang menunjukkan apa teman-teman? Ringan. Kamu merasa lega. Badan kamu seperti lebih ringan kerana masalah-masalah ini sudah dikeluarkan. Kamu hentikan perhubungan toksik ini, kamu hentikan. Maka keadaan menjadi lebih ringan, kamu seperti floating ya, terapung-apung di udara.
Begitu ada kelegaan di jiwa kamu. Baik di sini, healthy choices ya. Beberapa di antara kamu making healthy choices teman-teman ya. Walaupun dalam keadaan sedih, masih ada rasa sayang, memilih untuk menumpukan perhatian kamu kepada lifestyle yang lebih sihat. Cara hidup, gaya hidup yang lebih sihat, pemakanan yang sihat, menjaga kebersihan, merapikan diri, mencantikkan diri, supaya kamu dapat build the self-confidence di sini teman-teman ya. Dan saya merasakan orang ini juga, saya merasakan dia juga seperti itu, cuba memfokuskan energi dia kepada membaiki kehidupannya. Walaupun dia sedar ada perubahan dengan kamu, ada perubahan di perhubungan ini, maka dia tidak mampu melakukan apa-apa pun saat ini. Maka apa yang dia lakukan hanyalah dapat membayangi kamu di waktu malam. Baik teman-teman, kita lihatkan pula. Apakah yang dia fikirkan saat membayangi kamu di malam hari? Apakah yang dia fikirkan? Apakah yang terlintas di fikiran dia ya, sejak kamu menghantui kepalanya, fikirannya di malam hari? Apakah yang dia fikirkan mengenai kamu? Apakah yang terlintas di fikiran si dia di malam hari apabila dia membayangi kamu? Maaf teman-teman ya, banyak kad yang terjatuh. Baik, wow, di sini ada Five of Pentacles. Teman-teman, di sini terlihat dengan jelas ya, orang ini sedang dalam kesepian, kesunyian. Itu yang membuatkan dia membayangi kamu di malam hari. Mengapakah dia merasakan kesepian dan kesunyian ini? Kerana dia sudah merasakan kamu pergi meninggalkan dia. Dia merasakan dia ditinggalkan oleh kamu, dipilih untuk ditinggalkan. Maksudnya orang ini terpilih dalam list kamu untuk ditinggalkan. Dia sudah merasakan kamu pergi meninggalkan dia, dan saat ini teman-teman ya, bukan kamu saja yang menghantui fikiran dia, kerana Pentacles merupakan dunia material, maka menunjukkan keadaan keuangan dia yang belum baik pulih. Dia sedang berusaha, tetapi seolah-olah uang yang didapat tu hanyalah untuk membayar hutang-hutangnya for maintenance purposes. Seperti keuangan itu tidak mencukupi, maka dia sering menabung ya, seperti gambar yang terlihat tadi ya. Mana gambar itu teman-teman? What are you? Di bottom of the deck di sini ya, seperti menabung teman-teman ya. Maka dia lebih cenderung bekerja keras dan cuba menabung ya. Orang ini sebenarnya dia ada plan untuk future, untuk masa depan, tapi keuangannya tidak cukup. Maka dia menyedari jika kamu memilih untuk pergi, dia terpaksa mengikhlaskan dengan hati yang sangat-sangat berat. Saya menangkap energi beberapa, tidak semua, yang keluar kota untuk mencari nafkah ya, mendapatkan kemajuan yang lebih baik, mencari keuangan yang lebih, tetapi masih belum menemukan hasil. Dan apa yang dilakukan oleh orang ini, apabila dia keluar kota untuk mendapatkan pendapatan yang lebih, dia terus tidak mengabari kamu. Mungkin dia akan blokir kamu, tidak mahu membalas chattingan kamu. Kamu tahu kenapa? Bukan kerana dia tidak mencintai kamu. Ini juga salah satu egonya. Teman-teman, cuba kamu bayangkan. Contoh ya. Siapa pun kamu yang menonton. Katakanlah sedang kita bincangkan ini adalah seorang lelaki. Dia harus keluar kota untuk memperbaiki keadaan keuangannya, mencari uang yang lebih, mencari nafkah yang halal. Maka dia mungkin sudah pergi 1-2 bulan. Contoh teman-teman, contoh. I'm giving you a picture ya, untuk kamu bayangkan. Gambaran untuk kamu bayangkan. Tiba-tiba kamu sangat concern ya, menyayangi dia, mengambil berat. Kamu, of course, kamu akan texting, chattingan dan tanya. What do you expect this person to tell you? Apa yang kamu harapkan akan dia beritahu kepada kamu? Oh, saya baik-baik saja, saya mempunyai tempat tinggal yang selesa, saya berjaya menabung, saya mendapat pekerjaan yang baik, begitu. Apa kata kalau keadaan sebenarnya bukan seperti itu? Mungkin this person is still struggling, masih lagi struggle ya untuk cari tempat tinggal, membayar sewa, mencari pekerjaan yang mendapatkan hasil ya, uang yang lebih. Semua itu masih belum baik-baik saja. Apatah lagi jika dia seorang cowok. Maka dia harus menjaga harga dirinya. Jaim ya, dia harus menjaga egonya. The hero instinct cannot be triggered here. Dia tidak dapat menjadi hero atau heroin di hadapan kamu kerana keadaannya belum baik.
belum pulih, belum evolve ya ke the next level. Maksudnya bila tidak ada perubahan yang baik, dia tidak akan berani datang mengabari kamu, lebih memilih blokir saja. Kabur. Sehingga keadaan membaik, barulah dia akan memberanikan dirinya. Kerana apabila keadaan lebih stabil, kita akan lebih more confident. Kemudian dia boleh datang kepada kamu dan memberitahu, kamu juga boleh datang ke sini. Saya mempunyai tempat tinggal yang selesa, keadaan yang baik pulih. Maka ada confident untuk memberitahu kamu dia baik-baik saja. Saya melihat orang ini, sama ada contoh yang saya berikan tadi ataupun tidak, dia menghindar kerana keadaan keuangannya not good, teman-teman, not good. Mungkin ada yang menukar pekerjaan, mencari pekerjaan baru, sedang dalam keterpurukan. Maka dia merasakan lebih baik menghindar daripada berjumpa, menjauhkan diri daripada orang-orang di sekelilingnya, khususnya kamu, kerana lebih sukar untuk berhadapan dengan orang yang paling kita sayang. Kerana ada satu tanggungjawab, teman-teman, kata putus yang harus diberikan. Kamu faham teman-teman apa yang ingin saya katakan di sini? Baik, di sini ada sun. Teman-teman, orang ini berjiwa keanak-anakan. Dengan kamu memikirkan kamu di waktu malam kad pertama menunjukkan dia merasakan kamu melepaskan dia. Dia ditinggalkan sendirian. Kad kedua, dia wujud kamu men-trigger inner child si dia. Orang ini juga mungkin merindukan kamu kerana kamu dengan dia mungkin mempunyai anak-anak. Mungkin ini energi mantan. Dia merindukan kamu, membayangi kamu, anak-anak. Jika ini energi mantan yang pernah mempunyai anak dengan kamu. Dan kamu juga men-trigger secara general keseluruhan inner child si dia. Dia merasakan kamulah orang yang paling menyayangi dia selain daripada keluarganya sendiri. Sosok ibu, ayah. Dia sedang membayangkan masa-masa yang diluangkan bersama. Mungkin untuk mereka yang mempunyai anak dengan kamu, dia membayangi semua ini. Dan dengan kamu, dia sentiasa merasa happy. It's simple as the sun card. Happy. Kegembiraan di hatinya. Apakah lagi yang dia fikirkan di waktu malam? Saat dia membayangi kamu. Kamu memberikan dia seperti satu titik terang, teman-teman Dengan kamu, dia merasakan jiwa yang begitu bahagia. Untuk kamu, jika ini energi mantan, dia merindukan kamu dan anak-anak. Saya tahu saya sudah ulangi itu kerana ini agak penting. Kadang-kadang teman-teman kamu harus maafkan saya Bila kita sudah tua, teman-teman bila umur sudah meningkat we are becoming a child again. Kita cenderung menjadi anak-anak semula. Masa kecil kita sering berulang, kenapa mak? Kenapa mak? Why? Where? What? How? Kita akan bertanya soalan-soalan ini Apabila usia sudah tua macam saya, akan mengulangi. Bila umur kita sudah meningkat seperti ini kadang-kadang kita lupa, teman-teman, apa yang kita katakan. I know this is not funny, guys. Okay, ini kita ada card devil. Wow. Kamu tahu apa yang difikirkan di waktu malam, teman-teman? Orang ini bukan saja memiliki passion kegairahan dengan kamu. Saya menangkap energi beberapa di antara kamu ini hubungan karmic relationship, twin flames relationship yang ada kemelekatan dengan orang ini Apakah beberapa di antara kamu berdealing dengan seorang Capricorn atau kamu yang Capricorn di sini atau terlibat dengan seseorang yang berzodiak Capricorn? Di sini ada kemelekatan. Ada sisi ketergantungan dari sisi hati kamu dengan dia. Dan di sini dengan jelas menunjukkan kamu tahu apa yang dia bayangkan di waktu malam. Dia seperti seorang yang, I wouldn't say perkataan tu tamak bukan tamak. Dia seperti ada sisi ingin memiliki. Maka dia tidak mahu melihat walaupun dia cuba mengikhlaskan kamu untuk pergi. Sebenarnya daripada hatinya yang terdalam, dia tidak mahu melihat kamu pergi dari dia. This person is not allowing you to move on. Dan ada hubungan toksik yang terlibat di sini Ada beberapa di antara kamu di sini. Apabila keluar card devil ini, kamu harus faham. Saya tidak mahu ulangi cinta bersegi-segi, cinta terlarang dan sebagainya. Apabila keluarnya card devil ini, you have to be ready Baik, kita akan lihat lagi. Ini semua bermain di fikiran si dia. Orang ini kalau saya lihat dari jiwa dan perasaannya ada kegilaan terhadap kamu Ada obsesi terhadap kamu di sini, obsession. Dia sering bergairah dengan kamu, memikirkan, kamu tahu apa yang saya cakap di sini teman-teman. Dia sering berimajinasi sesuatu yang panas dengan kamu di waktu malam dan sering membayangi wajah kamu.
Dia seolah-olah mendapat kepuasan ini dengan hanya berimajinasi. Kerana mungkin dia mengetahui ya, ini adalah hubungan terlarang, cinta bersegi-segi, tidak banyak yang dapat dia lakukan di sini. Mungkin kamu adalah pasangan orang, atau dia yang pasangan orang. Saya memang tak suka shuffle card ni teman-teman. Dan saya jarang ya dapat jumping card. It's okay, saya tidak mahu membuang masa shuffling. Baik, wow. Wow, this is so good. Two of Cups. Ini dikaitkan dengan apa yang saya katakan awal tadi. Persefahaman yang luar biasa. Energy twin flame, soulmate, karmic relationship ya, kerana kad ini bersebelahan dengan the devil. Maka apabila bersebelahan dengan the devil, maksudnya lain. Jika kad ini bersebelahan dengan sun, maksudnya lain. It's not easy to be a tarot reader, guys. Kamu dengan dia ada kemelekatan, ada hubungan past life di sini. Orang ini tidak begitu mudah akan melepaskan kamu, that I can assure you ya. Kerana orang ini seperti saya tangkapkan awal tadi, ada kegilaan teman-teman. Sebenarnya orang ini dia tidak menunjukkan itu kepada kamu ya. Dia sangat pandai melakonkan watak seperti dia tidak begitu mengendahkan kamu, not really interested. Tapi sebenarnya maksudnya sangat berbeza. Sangat berbeza dengan apa yang ditunjukkan kepada kamu. Hati itu ya meledak-ledak, berkobar-kobar ya. Kalau boleh ingin memeluk kamu, mencium kamu ya. Orang ini sangat besar gairahnya kepada kamu. Orang ini dalam hatinya sudah declare ya. Declare itu apa teman-teman? Dia sudah seperti mengakui, mengesahkan yang kamu ini adalah hak miliknya. Tanpa persetujuan kamu. I don't care, begitu teman-teman. Sama ada dapat persetujuan kamu ataupun tidak, you are mine. Itu yang saya dengar di telinga saya ya. Kad ini bersebelahan dengan devil yang menunjukkan kemelekatan, obsesi. Wow, kamu lihat ya. Saat ini teman-teman, saat ini kamu mendengar readingan ini, orang ini sepertinya sudah mulai berputus asa. Walaupun sedemikian, dia masih berdaya tahan banting orangnya. Dia tidak pedulikan apa-apa, I don't care. Dia akan dalam keputusasaan dia masih ingin memperjuangkan ini. Walaupun saat ini ya, dia seperti membatasi diri, tidak banyak berkomunikasi dengan kamu. Seperti sebab-sebab di awal tadi ya, mungkin dia masih memperbaiki keadaan keuangannya. Maka dia belum begitu yakin untuk datang kepada kamu. Segalanya sudah baik, lebih bersedia, barulah dia akan tampil. Dan sini teman-teman, dia walaupun dalam energi keputusasaan, dia seperti berdaya tahan ya, mempunyai daya saing yang baik dengan orang lain, seperti memastikan kamu tidak jatuh ke tangan orang lain. Maka dia seperti walaupun bina batasan itu lebih saya lihatkan seperti memagari kamu. If I wouldn't say this in a better way ya, dia seperti ingin membina pagar teman-teman, supaya dia dapat membina pagar tu seperti building like something like building a blocks that you cannot go away. Kamu tidak boleh ke mana-mana. Dia membina pagar itu di sekeliling. Itu yang saya tangkap daripada energy ini. Masih memantau kamu teman-teman. Jika ada yang memblokir kamu, kamu jangan fikirkan ya, dia mungkin boleh membuka akaun palsu dan memantau kamu di sini. You don't know this. Dan ini yang sedang dia lakukan. Ini semua dibayangkan oleh si dia. It's his planning ya. Ini adalah rencana si dia di waktu malam. Kerana di waktu malam tidak ada bunyi bising, walaupun kerja malam, banyak waktu yang diluangkan dengan fikirannya, ketenangannya, maka banyaklah ada penghasilan, idea-idea baru ya, idea-idea baru yang wujud di kepalanya. Orang ini banyak menggunakan kepalanya teman-teman. Baik, kita lihat lagi ya. Saya akan bacakan zodiaknya nanti. Apakah lagi yang difikirkan oleh si dia saat membayangi kamu, khususnya di waktu malam? Banyak kad yang terbuka, maka saya harus shuffle kembali. Wow, di sini kita ada Six of Pentacles. Teman-teman, orang ini pada waktu malam mengenang akan kebaikan kamu. Saya merasakan ada beberapa di antara si dia ini, jika ini hubungan toksik,
pernah mengambil banyak uang kamu. Banyak uang kamu yang sudah kamu invest kepada orang ini, ya. Banyak uang yang kamu belanjakan di atas orang ini. Dan orang ini merasakan dia terhutang budi dengan kamu. Banyak hutang yang belum dilangsaikan. Jika dia seorang yang sangat baik, kerana ada dua energi yang berbeza, maka maksud saya bukan yang hubungan toksik, ya. Dia merasakan bagaimana harus kembali untuk membayar. Dia tahu kamu seorang yang sangat baik, dermawan, ya. Kamu sering memberi dan membantu. Saya tidak melihat dia tidak pernah membantu. Dia juga pernah memberikan mungkin sesuatu yang kecil kepada kamu, tetapi tidak dapat dibandingkan jika dibandingkan dengan pemberian kamu kepada dia. Dan dia sering memikirkan akan kebaikan hati kamu, ketulusan kamu. Dia melihat kamu bukan sahaja baik dengan dia. Dia perhatikan kamu baik dengan orang sekeliling kamu. Contoh, jika kamu pergi ke restoran dengan waiter atau waitress, ya, pelayan-pelayan yang menjamukan makanan untuk kita, kamu juga bersikap baik dengan orang-orang seperti ini. Kamu tidak pernah berkasar, tidak pernah bersikap kurang ajar. Kamu seperti very courteous. You have manners, ya, seperti sangat sopan. Kamu baik dengan orang-orang di sekeliling kamu. Tidak kisahlah kawan-kawan, keluarga terdekat, rakan-rakan, orang lain, walaupun strangers, orang yang tidak kamu kenali. Dan dia mengenang ini semua. Dia seperti mengenang, membayangi kamu di waktu malam, memproses segala sesuatu perihal kamu di sini. Segala sudut-sudut itu dilihat dengan teliti, dan dia merasakan kamu seperti satu package yang begitu lengkap untuk si dia. Begitu sayang, ya, jika harus dilepaskan. Begitu sedih jika kamu melepaskan dia. Baik, kad terakhir, ya. Wow, di sini ada justice. Teman-teman, orang ini merasakan inilah satu keadilan yang boleh dia berikan. Pada kamu mungkin tidak adil. Dia merasakan dia harus melakukan ini demi kebaikan. Dan orang ini memasrahkan segala sesuatu itu kepada takdir. Kerana dia merasakan dia tidak dapat menemukan jalan keluar, masih tidak dapat memberikan kata putus kepada kamu, maka lebih cenderung, ya, memilih untuk biar begini saja dahulu. Sehinggalah dia dapat mencari satu jalan penyelesaian yang baik untuk menyelesaikan perkara ini. Saat ini saya boleh pastikan orang ini sangat merindukan kamu di waktu malam, ingin mendatangi kamu, tetapi dia tidak tahu caranya. Dia tidak tahu caranya. Satu lagi, dia tidak mahu datang kepada kamu dalam keadaan dia yang belum baik pulih dari segi keuangan dan sebagainya. Baik, bottom of the deck di sini kamu boleh melihat sendiri, ya, teman-teman, ya. 7 of Wands. Banyak pekerjaan, beban yang harus dia selesaikan. Kerja dia belum habis. Dan saya menangkap energi, ya, sudah lama, teman-teman. Orang ini kerjanya tidak habis-habis lagi. Dan ini juga agak melelahkan kamu, tetapi dia cuba pertahankan. Saat ini dia memikir dia kehilangan kamu, ya, sebagai dunianya dia. Dia ingin mempertahankan dunia ini. Dia masih cuba ingin mempertahankan kamu ini, ya, dunia dia. Tetapi kelihatannya dunia ini sudah berakhir. Tetapi ada niat tersembunyi di hatinya untuk membuka lembaran baru. Kembali membuka bab baru. Walaupun di sini saya melihat ada beberapa di antara kamu yang sudah mengakhiri hubungan ini. Mungkin kamu sudah tidak mahu bertahan, atau dia yang sudah tidak mahu bertahan. Yang pasti salah satu dari kamu masih cuba menyelamatkan dunia ini. Bagi dia, kamu adalah dunianya. Dan dia masih ingin, ya, kesempatan untuk memperbaiki ke depan. Dia tahu dia banyak yang harus dia perbaiki dari pihak dia. Saat ini dia memang merasakan, ya, kamu sudah tidak mengendahkan dia, maka dia merasakan hilang keyakinan diri dan tidak tahu apa yang harus dilakukan. Maka dia meneruskan pekerjaan dia, ya. Dia terus meneruskan pekerjaan dia, tetapi dengan hati yang sangat sedih. Beberapa di antara kamu boleh saya confirmkan di sini, long distance relationship terpisah. Dan saya juga boleh pastikan beberapa di antara kamu dengan si dia mempunyai dunia yang sangat berbeza. This person could be a foreigner here, ya. Orang luar. Bukan seperti orang-orang kita, ya. Foreigner, teman-teman. Orang dari negara lain, ya, yang sangat jauh dari kamu. Mempunyai pemikiran, adat resam yang sangat berbeza dengan kamu. Di sini juga menunjukkan perbezaan yang sangat ketara. Baik, teman-teman, di sini kita ada, wow. Maaf, teman-teman, ya. Ini cardnya. Okey. Di sini kita ada 5 of Cups. Kamu lihat sendiri gambarnya. Berusaha dengan gigih, kehilangan dunianya, dengan perasaan yang begitu sedih. Ini bukan kata-kata saya. Ini kata-kata kad. Kamu boleh melihat. Walaupun kamu bukan tarot reader, tapi kamu boleh membaca dari gambaran ini.
Saya juga melihatkan ya, orang ini sering memikirkan bukan sahaja kamu ya. Apabila terpisah dengan kamu saat ini, sesuatu yang berlaku antara kamu dan dia juga sering memikirkan hal-hal yang sebelum ini. Dan dicampur adukkan semua di kepalanya. Apabila dia bersedih, teman-teman, dia memilih untuk bersedih secara besar-besaran. Begitu, teman-teman. Banyak yang difikir. Memang begini lumrahnya ya, teman-teman. Starting to think negatively will attract all the negative things in your mind. Maka janganlah berfikiran negatif. Sekali kita memilih untuk bersikap negatif, segala negatif itu akan masuk ke fikiran kita. Dia sedih. Saat ini saya tidak merasakan orang ini mempunyai orang lain. Itu saya boleh pastikan. Dia tidak mempunyai orang lain. No mood for that. Tidak mahu menerima tawaran cinta baru. Dan seperti masih ingin memperbaiki ya. Dan saya juga dapat menarik dari kad ini, tidak lama lagi kamu dengan dia akan berhubungan. Akan ada seseorang yang menghubungi kembali. Sama ada kamu ataupun dia. Mulai communication. Seperti ingin memulakan sesuatu yang baru seperti di tengah ini. This is the balancing card in the middle. To balance this and this out. Di depannya, kalau saya melihat dari sudut positifnya, akan ada sebuah kebahagiaan. Tetapi apabila dikelilingi oleh kad seperti ini, maka kamu perlu menukar mindset kamu untuk membantu orang ini. Jika dia negatif, kamu tidak harus negatif. Cuba keluarkan aura positif supaya kamu dapat membantu satu sama lain. Maka kamu harus positif, teman-teman. Baik, teman-teman. So, bersikap positif, cuba menangkap aura-aura positif, dan cuba membantu. Di kedepannya akan ada satu chapter baru di sini. Walaupun ada pengakhiran, setiap pengakhiran itu akan dimulakan dengan satu pembaharuan. Baik, teman-teman. Zodiak yang terkuat di sini adalah Capricorn yang hadir 2 kali ya. Devil and the World. Capricorn hadir 2 kali. Dan di sini kita ada Libra yang terkuat. Leo, Libra, Capricorn terkuat di sini ya. Dan kita juga ada Fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Earth sign, Virgo, Capricorn, Taurus. Kita juga ada Water sign, Pisces, Cancer, Scorpio. Dan kita juga ada, sebentar teman-teman, saya lihatkan lagi. Okey, yang tidak hadir hari ini kelihatannya, let me see, tidak ada air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Tapi jangan begitu bergantung kepada zodiak sign kerana ini hanyalah berbentuk energi sahaja. Baik, teman-teman. Apakah pesanan-pesanan yang ingin dia sampaikan kepada kamu di dalam pembacaan hari ini? Melalui pembacaan hari ini, apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu? Setelah membayangi kamu di malam hari, ini mungkin adalah kata-kata dari hatinya kepada kamu. Kita lihatkan. Wow, teman-teman, this is amazing. Kita berbincangkan tentang LDR tadi ya. Distancing ya. Distance never separate us. Orang ini menerapkan keberadaan yang jauh antara satu sama lain, sama ada dari segi keberadaan ataupun jarak dari hati, tidak akan memisahkan kalian. Ini tidak memisahkan kalian, teman-teman. Tidak memisahkan kamu dan dia di sini. Orang ini masih mengenang kamu, memikirkan kamu ya. Seperti lebih kamu menjauhkan diri, lebih dia mengingati kamu. Kerana sudah terbiasa, teman-teman. Terbiasa akan perhatian yang kamu berikan dan kini kamu tidak ada. You are not there for this person. How can I ever pay you back? Kamu lihat, ini sangat sinkron ya. Dia merasakan terhutang budi dengan kamu. Ada hutang yang belum langsai ya, belum diselesaikan. How can I ever pay you back? Ini difikir di waktu malam, teman-teman. Kebaikan, segala kebaikan kamu, bagaimanakah untuk membayarnya semula? Dari segi keuangan, hati kamu yang baik, yang tulus dan ikhlas, yang banyak membantu dia. Dia tidak tahu, teman-teman, bagaimana untuk membayar kamu kembali. Your face haunt me day and night. Wow, dia mengakui ya, wajah kamu sering menghantui dia, bukan sahaja di malam hari, tetapi juga di waktu pagi ya, waktu siang, teman-teman. Kita lihat lagi. I am so lost without you ya. Daripada cup 5 of cups tadi kamu boleh melihat ya, seorang yang berdiri dengan rasa begitu sedih ya. Dia sangat kehilangan kamu saat ini. I cannot forget you. Apa saya kata tadi, teman-teman? Orang ini tidak akan melepaskan kamu ya. Bukan mudah untuk dia berbuat seperti ini ya. I cannot forget you. Saya tidak dapat melupakan kamu ya. I cannot forget you, teman-teman. Baik. Di sini kita ada you are my reason, wow, for life ya.
Kamu adalah sebab utama ya kepada hidupnya si dia. Seperti tanpa kamu ya, tidak ada sebab yang baik untuk hidup ya. Dia merasakan kamu ini sebahagian daripada jiwanya. Kenapa teman-teman? Kerana di sini kita ada Two of Cups tadi ya, di sini ya, yang menunjukkan kamu adalah belahan jiwa dia. Ada energy twin flames, karmic relationship because bersebelahan dengan card devil. Ada toxic relationship di sini, ada soulmate ya, ada hubungan di masa lalu, past life relationship. Baik teman-teman, you are my reason for life. Sepertinya kamu adalah sebab utama ya untuk dia harus terus hidup ya, meneruskan hidupnya. Baik teman-teman, kita lihatkan initial yang hadir hari ini. Di sini kita ada W, ada T, ada huruf J, ada huruf C, ada huruf X, ada huruf O, ada huruf K, ada huruf I. Oh, this is good today ya. Okay, today is okay, not KO. It's very good today. Ada huruf Z. Wow, teman-teman. KIZ. Kiss. Short form for kiss. Kiss and dates. Maaf teman-teman, saya bergurau. Baik teman-teman, di sini kita ada huruf W, T, J, C, X, O, K, I, Z, and D. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini. Saya mohon dukungan kamu dalam mendoakan yang terbaik buat semua, juga kepada semua tarot-tarot reader yang lain yang telah banyak menguraskan tenaga demi memberikan sebuah pembacaan yang baik untuk kita semua. Keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya. And I'll see you guys on my next reading. Bye, take good care.